Mängufilm Georgika on üks kõige pikema valmimistsükliga Eesti mängufilme. Esmase stsenaariumi variandi kirjutamisest kuni teose esilinastuseni läheb rohkem kui 8 aastat. Georgikast oli huvitatud Tallinn film. Siis oli veel Tallinn film olemas. Siis Toomas Raudam kirjutas stsenaariumi. See stsenaarium mulle ei sobinud, siis me lõpsime kokku, et seda lugu ei tee. Siis läks mõned kuud mööda, siis leiti Tallinn filmi riiulite stsenaarium uuesti üles ja seda filmi tahtis hakata tegema Arvo Iho. Kuna ma olin nagu üks kaasautoritest, siis mul oli õigus sekkuda ja ma tahtsin seda ideed edasi teha siis juba teistmoodi. Keedus teeb oma filme niiviisi, nagu mängufilmi peaks tegema, nagu palverännakut. Ja see on, ütleme, tegija seisukohast ja resultaadi seisukohast, see on muidugi aina õige, aga ütleme, tootja, produtsendi seisukohast sa võid enne ära närtsida või kogunisti surra, et tema filmitegimise protsess on nii pikaldane ja nii vaevarikas. Siis tuli Exit film, mis lõppes ka õnnetult, sest et ei saadud koostööpartneriks prantslasi, keda kavandati. Ja siis kui see prantslaste pool ära langes, siis otsustati, et seda filmi ei tule. Seda põnevat filmiprojekti antakse produtsendilt produtsendile käest kätte otse kui teatepulka. Teatepulka, mis kõneleb ka sellest ajast, mil filmi toodetakse. Raha ei olnud. Et raha oli filmi alustamiseks, aga lõpetamiseks ei olnud. Järgmise produtsendiga, kui me jõudsime võteteni ja saime vist kuskil poole või isegi natukene rohkem filmitud ja siis sai raha otsa. Oli üldse ju väga raske aeg oli siis Eestis, et nüüd rahad olid kuidagi väga väiksid ja filme tehti ju väga vähe. Tuldi keset päeva, võeti operaatoril kaamera käest ära ja valgus veeti ära ja kogu kaamera tehnika. Nii et me jäime ilma tehnikata kogu filmigrupp 30 inimest keset toolset ja ootasime nädal aega enne, kui siis jälle mingid rahad ära maksti ja siis uuesti tehnika tagasi toodi. Georgika filmi tootmist pakkus mulle Kultuuriministeerium. Minu ülesandeks jäi seal lõpetada filmi võtted. Tootmine oli muidugi raske, aga kui me olime juba sellises etapis, et meie töö oli ainult filmi võtteperiood nagu lõpetada, ta teadis, mida ta teha tahab lõpus ja meie ainult teostasime. Georgika peategelase Jakubi prototüüp on Karl Lukin, Lõuna-Eestist pärit usuõpetaja, kes 20. sajandi alguses sõidab Kilimanjaro jalamile kohalike hõime ristiusku pöörama. Lukini missionireisist järele jäänud klaasnegatiivid on Sulev Keedusele uue filmi esimene inspiratsiooniallikas. See usk, mida ta siis püüdis Aafrikasse viia, et ta kuskil sai aru, et seal on natukene vägivaldne ja tagasi jõudes siis ta ise on ka oma maailmapilti nii palju muutnud, et ta peab ennast oikumeeniliseks juba, et ta ei ole ainult luterlane. Et ta läks küll sinna metslaste hingesid pöörama, aga tagasi tulles oli ta oma hinge teistpidi pööranud. Siin loos on väga palju reaalset tausta, reaalset sündmusi, mis ka ilmselt Sulevit seda lugu ajandasid tegema. Alates nende saartega, mis olid rahvas ära aetud ja mida siis Venemaal kasutati lennuki poligooni teena. Ja siis teine teema paralleelselt missionäride teema. Senaristiks kutsutakse viimaks füüsikust näitekirjanik Madis Kõiv. Mul oli üllatav see, et talle just kui see teema ja see asi pakkus huvi. Kui ma olin selle stsenaariumi läbi lugenud, siis tol hetkel tundus mulle, et see on kõige parem stsenaarium, mis ma lugenud olen. Ja ta on, ma arvan, tagantjärgi nüüd mõeldes ka jäänud üheks paremaks stsenaariumiks, mis mulle on antud lugeda ja antud ka mulle filmida. Ega ma ju ei tea, kui suur osa on nüüd selles Keedusel, kui suur osa on Kõivul.
Aga ma arvan, et ma ei pane väga palju mööda, kui see, mida nüüd kõneldakse, on pärit suuresti nagu kõivult. Kui nüüd küsida tema käest, miks ta kirjutab näitemängu, siis ta ütlebki, et ta kirjutab sellepärast, et ta näeb või kuuleb, mida inimesed räägivad. Ja see on tema jaoks väga-väga tähtis. Kõiv intuitiivselt tajub olukorra niisugust veidrust. Ja need olukorrad on rohkem tegevuslikud, kui me oleme harjunud tavaliselt nägema niisuguses Eesti uimase võitu senaarium kirjanduses. Keel, mida räägib Aavik, see tegelane selles Georgikas, see on midagi väga isepärast. Sealt aimub küll mingit Lõuna-Eesti murret, aga aimdub ka mingi eestiaegse inimese kõnepruuki. Ja see on tohutu rikkus selle filmi juures ja üldse selle käsikirja juures. Ja see on samuti näitele väga, väga hea fundament või alus, kui on mängus toetuda. Evald Aavik on teinud 1960. aastate mängufilmides mõned pisiosad. Tähtrollideks järgmisel kümnendil on Võõras Olav Neulandi Tuulte pesas ning Bernhard Laipmann Mark Soosaare filmis Jõulud Vigalas. Evaldis on sellised jõud, mida on raske näitles tekitada, kuidas neid sünnipäraselt ei ole. Evald on väga tänuväärne filmi näitleja. Ta on huvitav filmida, ta on hästi plastiline, ühelt poolt tegelikult on hästi nurgeline. Ta on huvitav filmi näitleja. Aaviku kuju on nii sümpaatne, nii eripärane, nii isepärane, tüübina juba. Aga ei saa öelda, et ainult see on selle asja voorus. Et see näitlemine või see näitleja töö, mida ta seal teeb, see on ikka minu mõelest väga hea, aga suurepärane, ta on konsentreeritud tegust. Kõik see, kuidas ta seal huilgab kajakaid, see on tegelikult hästi julgelt tehtud. Georgikast mul on ilmselt mõnestused. Georgik oli väga töömahukas. Ja Georgikaga ma jäin, enam vähem jäin Georgikaga rahule oma töösuhtes. Filmi teise peategelase, murdealise poisi mäetsenase ossa, proovitakse sadu lapsi. Mait Merekülski on Georgika võtete alguses 11-aastane. Esilinastuse ajal on poiss juba 14. Ma mäletan seda, kuidas me poissi otsisime, ehk siis mäetsenast, siis me otsisime seda juba koos Evaldiga, et kes Evaldi kõrvale sobiks. Et see oli väga pikk ja selline, sealt käis päris palju lapsi läbi. Ja enam vähem eelviimasel päeval me leidsime õige mäetsenase enne võtete algust. Mait oli väga tubli. Ma ei mäleta, et meil oleks temaga probleeme olnud. Ala ei jaksa, ei viitsi, ei taha mingi põrgu. Ta pidas väga vapralt selle perioodi vastu. Poiss ja Evald Aavik on ju suurepärased niuksed ilusad rollid teinud. Teres ja rahvas kõik. Meil oligi mure selle poisi Maiduga, et ta selle seas ka kasvab nii kiiresti, et kuidas ta pärast monteerub. Aga vist ei ole filmis aru saada, et vahepeal on aasta suuremas kasvanud. Filmi pealkiri on laenatud Vana-Rooma kirjaniku Vergiliuse peateoselt Georgika. Jakub tõlgib seda maaviljelemise kunsti õpetavat raamatut ladina keelest suahiili keelde. Nagu Vergiliusel on ka filmis neli peatükki. Vergilius Maro. Georgika tugevus on ju selles, et tema see võimalik tähendusväli on väga lai. Seal on viiteid tõesti nii Eesti keerulisele lähiajaloole, aga viiteid ka ütleme kultuuriajaloole, kogu see filmi pealkirjast lähtuv viitestik. Tekstilise algihte ikkagi söödetakse väga otseselt meil ette, kogu see Vergiliuse Georgika, millest tuleneb ka siis selle väikese poisi meetsenase nimi. Meetsenas on üks selliseid nimesid, millest on saanud siis käibe väljend, siis sõna metseen. Sulev on selline süvitsimine ja ta mõtleb hästi kaua ja põhjalikult kõikide detailide peale. Alates siis loo senaariumi kirjutamisest. Sellepärast ilmselt see võtab ka alati aega, kuni senaarium valmis saab.
mõni teine režissöör teeb palju lihtsamalt ja kiiremini kõiki neid otsuseid, mis on vaja teha alates senaariumist kuni koopia tegemiseni. Kui kõik oleks korraga jõudnud kohe lõpuni välja, siis oleks see teistsugune film. Ma kirjutasin nii mõnedki asjad ringi ja isegi mitu episoodi filmisin ringi, tähendab ühe sellise ema liini filmisin täiesti filmis ringi. Hoopis üks hästi kena Eesti naine, kes seda rolli peal oli mõeldud. Ja tema oli siis mõeldud selles filmis varjetee staarina või estraadi staarina või nii. Kui võeti mind, siis millegi pärast see eelmine kontseptsioon ei sobinud. Ja siis mina ei olnud mitte enam estraadi täht või varjetee täht, mina olin pesunaine, seave pesunaine. Nii et muutus oli päris suur vist sellest esialgsest mõttest Sulevil. Nii vähe kui ta räägib siiski, ütleme, valgusest ja sellest atmosfäärist on alati meil olnud või Sulevi poolt kindlasti päris pikalt ja põhjalikult juttu. Nii palju kui ma Reinuga olen veel teinud, et ega meil me nagu palju nende asjade ümber ei räägi, et teeme küll mingisugused kavandid ja püüame niimoodi mingid põhimõttelised otsused enne ära teha, aga väga palju suurem osa kõigest juhtub platsil töökäigus. See pilt nagu hakkab kujunema. Filmi Mustal mandril tegutsenud misjonärist oleks raske ette kujutada ilma võteteta Aafrikas. Alguses meil oli plaan, et me alustame filmivõtteid Aafrikas, et aru saada, kus kohas see Luukin ikkagi käis. Ehk siis Jakub. Et siis võtted läksid ikkagi niipidi, et me filmisime kõik Eestis ära ja siis alles saime Aafrikasse. Ma arvan, et me saime selle lühikese ajakohta ja väikeste võimaluste kohta, mis meil olid, päris head materjali. Kodumaiseid filmimispaiku leitakse üle Eesti. Põhiliselt võtted olid Tapal ja siis Toolse kandis. Toolse kindluse varemetes sai siis natuke ringi ehitatud, muudetud, justkui, et on nagu kiriku varemed. Ja. Mingid võtted olid Saaremaal, siin samas Paljassaares. Mere ääres on piiritsoon, kus on mitmekordne traataeg, mis oli siis veel sellest nõukogude ajast jäänud see piiritsoon. Neid võttekohti oli päris mitu. Tarkovski likkus on märksõna, mida on Sulev Keeduse esmafilmist rääkides kasutatud võib-olla liigagi sageli. Nii palju kui ma mäletan, siis kõik arvajad, kes sellest filmist midagi arvanud on just rõhutanud seda filmi keelt, niisugust Tarkovski likku keelt, eks ole, ja see domineerib väga selgelt selles filmis, aga see niisugune koerus või see on natukene sealt puudu. Mäletan ka, et see oli nagu põhiline asi, mis kohe toodi välja, et see nüüd on nüüd vaesem hea Tarkovski. Aga miks see nii on, ma ei oska seda kommenteerida rohkem, kui et kui on aeguselt kulgev film, et siis on Tarkovski või? Me ei rääkinud Tarkovskist, kui me Reinuga filmi tegime. Ja ei rääkinud ka Tarkovski filmidest. See film kutsub ennast vaatama kui teatud sorti allegooriat, aga selle allegooria võib, ütleme, viia väga lihtsaks. Võib lihtsalt öelda, et see on film inimese soovist leida oma koht, oma nurgake. See koht, kus ta saab luua nii-öelda oma maailma. Ja tähelepanuväärne on selle juures veel see, et Keedus ei sukeldu nii-öelda selle oma maailma sisse, et reaalsus jääb alati nii-öelda uksele koputama. Need samad lennukid ja nendelt kukkuvad pommid tuletavad regulaarselt nii Jakubile kui ka siis vaatajale meelde, et tegelikkus on kusagil olemas ja ta nii-öelda sekkub sellesse inimese otsingusse ja sellesse soovi leida mingi oma nurgake. Toolimata sellest väga teravast reaalsuse kohalolekust ei ole Keedus kaldunud naturalismi, nagu mõnikord tema dokumentaalfilmides. Ja ta kuidagi hoiab sellist väga, väga lüürilist ja mõtlikku ja hõllanduslikku ja poeetilist meeleolu. Et kuidagi vaataja saab intuitiivselt aru, et tema poolehoid kuulub ikkagi nagu väikese inimese unistusele leida see oma koht ja hoida seda. Olla seal täiuslik. Georgika esilinastub Rotterdami filmifestivalil 1998. aasta veebruaris. Töö tutvustab Eesti filmitootmist Berliinis.
Euroopa filmiturul. Ma arvan, et ei ole õige Eesti filmi hakata kommertsi sisse tooma. Ma ei arva, et on õige hakata valima selliseid projekte, et ette arvestades, et kas seda nüüd annab müüa või seda ei anna müüa, et eelistada nagu nii ütelda müüda, vaid ma arvan, et see on suurem uppumisvõimalus kui see, mis on, et ikkagi igal tegijal oleks nagu oma nägu ja ma arvan, see on see, millega Eesti võiks natukenegi nagu meelde jääda. Poole aasta kestel näidatakse Georgika ainukest koopiat paarikümnel rahvusvahelisel festivalil. Režissöör pälvib ühe auhinna teise järel. Kodumaine premiär on sama aasta oktoobris. Georgika esilinastuksel. Roman Baskin, et sul on need osad ikka kõik on üks kiiksuga osad. Ja see on täitsa tõsine probleem. Kui kiiksuga, siis kiiksuga. Ma ei tahki sellepärast enam filmi teha üldse. Ka Eestis saadab Georgikat tunnustus. Eri auhind esimesel ja viimaseks jäänud Tallinna rahvusvahelisel filmifestivalil, kultuuri aastapreemiad, Eesti filmiajakirjanike ühingu Aasta film 1998. Ma võin ausalt tunnistada, et Georgikat tehes ei olnud küll mingisuguseid festivali plaane, et me ikkagi tegime filmi. Lõpuks ometi me tegime seda filmi, mida me tahtsime teha. Sulev Keedus on nüüd lahtartatud selliste autorite hulka, kes on tõesti krüütiline, arusaamatu, raskepärane. Aga minu meelest tema filmide eelkõige Georgika väärtus tõuseb ajas eelkõige seetõttu, et mulle tundub, et selline võime sümboolselt mõelda on hakkanud vaikselt taanduma. Võime nii-öelda allegooriaid luua, võime üldistada nii-öelda mõistete või mõtetega, mida me ei saa nii-öelda empiiriliselt kombata. Ja minu see on Georgika väärtus. Georgika on ekraaniteos, mille juurde analüütikud ikka jälle tagasi pöörduvad. Kriitikute hinnangutabelites on Sulev Keeduse filmil jätkuvalt kõrge positsioon. Mu enda jaoks see film võib-olla ka natukene avanes laiemalt montaažis või siis kui me olime juba oma filmimised teinud, hakkasime see materjali kokku panema. Tos olid mingid asjad nagu iseenesest sinna sisse tulnud, mida võib-olla ma nii väga teadlikult ei kavandanud üldse. Lase nüüd minna!